Assalamu alaikum, Bangladecór hókumotoré teedolor sáte cúkuriya. 22 tarík Februari 2024 modde Borma Arkanor Butti Dhongottú añárar bosór orotakkár eskulla nojuwan ókkol, fuain ókkoloré militari kaunsilor torfóttu, militari kaunsilor Arkanot asé dé, tarár zaha ókkolor mazé loi giyé, loi zaiyóre taráre militari kaunsilor torfóttu trenin dibo hoiyé, trenin diyóre taráre hátiyar dibo hoiyé, ar militari more hamot rakíbo hoiyé. Aró hétarare nengensa ma fondin dibo buliyóre yó wada diyé. Lekin yián añáráre zanaiyé dé Butti Dhongottú uggúa Rohingya maiyafuaye, ziyánor modde militari jantar torfóttu hoiyé dé yiánoré honó hétara bigiri zaibo óine. Yar age Borma Arkanor modde honó Rohingya ókkoloré dhál hísabe estemal goríbo né, yiáno ummid dahá za. Zilla militari jantar hókumotor torfóttu yián dói tákile welcome janta government ókkoloré. Ar Bangladecót óite dec bidecót asé dé Rohingya ókkole nizor dec nize solibálla bóli zeddúr mehénot muri gorí za foré, eddúr mehénot gorí zaibálla bóli toiyari asé. Lekin Rohingyar citizenship right Rohingyare firai wafes dile beci behétor óibo bóli hoór. Ziyánore ei United Nation Human Rights or torfóttun Rohingya ókkolor Asimir modde militari kaunsilor torfóttu nojuwan ókkolore militari trenin dibo hoódde honó yiánoré dhál hísabe estemal goríbolla saádde nái. Yiánoré beci hañsóttirota nozor diyóre sar. Añára dec ókkol hoódde óile ek nombor, part 2, parliamentot zaiyóre Rohingya hoódde íba Bormar uggúa ethnic, toi Rohingya hoódde íba indigenous citizenship of Myanmar buli clear gora foribó. Toi Borma sorkare añára Rohingyare hamot ma loito hoór eçe. Héçe añárare zettót ma loito hoór, hoçilla gorí loito hoór de. Añárare zodi citizenship añára zodi dedde óile añára Bangladecót ma así, iín budda beggún kula hale beggún zaiyóre añárar sorkaror fúañti óto de miliyóre añára goríbolla toiyar así. Ar ítara añára zodi no zai honó no táikkum, añára zaibólla bóli bekkún toiyar así. Kempor mazé ziín así, añára Bangladecór mazé ziín así, iín budda zaiyóre añárar dec añára solibólla bóli, añárar zaga zomin añára solibólla bóli, añára zaibólla toiyar así. Añára dase aró dui hañçar mazé fori zaiyum boi. Foila accílam de zulum ekkánor mazé, zen niki militari hókumotor zulumor mazé accílam. Mone goró, ehón zodi mani ki buli hoó, ei afuye zen hoór ítara zodi mani hókumot yián zodi mani Arkanor zodi dohól gorí di faijje de ói tákile, añára dui hañçat fori zaiyum boi. Honó hálotor mazé añára Rohingya dase héçe zai faijjum de acá yián aññí no gorí. Mone goró, zodi mani ki buli hoó, zatiyo songhoye zodi mani sibi sabi dóri ore zodi mani mone goró, zen tará niki hókumot bone hítarare zodi añára zodi mani nationality di baade dase mani ki buli hoó, hítara zodi mani loi ore zodi añárare nizor de ói tákile, héndilla dase mani añára dase mani bosobas gorí faijjum buli ekkán acá gorí. Accá, Bormar mazé Tumi Naing ziba appezi ziba dhoóñr insán asé eriya. Toi híba hoódde ki hoilé Rohingyare Bangladecóttun ere Bormat loi zaibou yar age hoil. Toi yíanor uore ki ummid rakó? Zodi Mog bagiye zodi Rohingya Bormat loi zaibou de ói tákile zaiba goi? Na, eçe ekkán hotá asé. Tumi Naing hoódde híte óilde, híte honó Arkanor fua no. Íte óilde mani India muita, Indiar mazé taré biyaiye, Bangladecor mazé íte nationality óilde Bangladec. Tóile híte zaiyóre zodi Arkan dabi gorér, en hoilé íte nize dase mani Arkan decóttiya no, íte dase añáráre cánti dibo de, en dase mani kibábe mana zaibo, mana no zaibo, en hono. Ji, alhamdulillah, Bormar mazé zedún community asé, hí beggúne Islamore dase ki goijjé de, anti Muslim banaiyé de, hí beggúne miliyóre, hás gorí NUG na government or mazé genocide or party tori zol beggúne héçe. Te hétolla honikare wafadari no goríbo, zar zetukkúnot ze wafadari goríbo, ar hók ze dibo, Rohingya ethnic diyan foila accíl, ar tu ethnic foila accílam, te citizenship, ar ethnic, ar citizenship, ze abar recognize goríbo, ar hítare sát diyum. Kiyólla híne beggúne mili, ar ethnic adde, ar citizenship hári loiye de, asami ó. 2009 modde Bormar mazé dui dozon Rakhain ókkole hátiyar dóriyóre aziya tará 30,000 ore soldier ókkol toiyari gorí félaiyé. Ei yíanoré janta government ókkole bol diyar zoriya aziya janta ókkolottu dec Arkan sáriyoré refugee boni zagói foredde. Zendilla niki 1990 modde Arkan state ottu Rakhain state banai de félaiyé, ziyán Rakhainor state banai de félaiyé. Ziyánoré Rakhain ókkole yían tarár dec banaibólla bóliyoré mehénnot goijjíl de, ziyán Bormar hókumot ókkole yar age tará dilor mazé yían no raké. Ehónor thaimor modde Bormar hókumottú aziya endilla hárkot ókkol ówa no foittó. Gazi Alí ttu hoittó 6 bosór age, ortát 1948or modde Bormar Musolman ar Buddhist miliyóre Briticottú azadi loiyé Borma hoóde hégan. Ar 1906 modde Janta Komiti Kaunsile Rohingyare ar Bormar modde nowa ethnic minorityre decór rights ottu bair gorí dibálla toiyari goijjé. Lekin in 1989 modde tará toiyari gorí félaiye. Lekin 1982 modde citizenship right ottu bair gorí dibálla nowa ethnic group ókkolore. Ziyán modde 1989 modde Bormattu Myanmar bodolai di félaiye Bormar janta hókumot ókkole. Ziyánor zoriya taráttu aziya endilla lamba time foijjonto guzaris gorá forer. Aziya endilla hárkot ókkol no óito zodi Bormar modde Musolman Rohingya koum ókkol zodi Arkani Musolman ókkol zodi ítara hókumotor modde tákito, military ttu refugee boni no foitto buliyóre hodún insán ókkole hoór.